Uhud. Di mana Kanjeng Nabi dan pasukannya sempat merasa menang, tapi strategi Quraisy mengkelabui pasukan Nabi beserta Kanjeng Nabi, akhirnya dibalik diserang dengan jumlah yang sedikit daripada pasukan Quraisy. Bahkan Nabi pada saat itu sampai terluka. Dengan kejadian itu bahwa pertolongan Allah tidak berdasarkan jumlah. Meskipun jumlah kecil segede, tetapi nak Allah badhe nulung insya Allah tetap menang. Sehingga kekuatan Islam, kekuatan keimanan orang muslim pada waktu itu benar-benar ditaruhkan. Nyoto-nyoto iman napa mboten? Kersane napa kekuatan iman jadi ora minder. Sehingga Allah ngirim malaikat. Jadi menunjukkan bahwa nak iman tenan, karena pada waktu itu sempat enten sing carane bahasane apa? Munafik gitu carane. Munafik enten pasukan. Di dalam cerita niku awalnya 1000 jumlahe 300 sing bilot istilahnya. Bilot 300 tinggal 700. Sementara jumlah pasukan Quraisy 3000. Nah, wis jumlahnya segede ana sing bilot 300. Lihat 300 niku nggih sedikit banyak mengurangi kesiapan mental keimanan lintune niku, sehingga kaya-kaya emang bener-bener iman atau kekuatan iman bener-bener dijaga tenan dalam waktu niku. Disempat goyah karena ada 300 pasukan Nabi sing carane belot nih, wow. Ya mungkin nggih model-model niku nggih enten tanya model yang ini wis sepakat jujuk ana sing gembosi ngene. Di potongan ngoten niku nggih sampai hari ini tasih model-model niku. Jadi musuh dalam selimut kan bahasanya. Lalu dipastikan walillahi ma fis samad, bahwa sedaya mawon napa kemawon fis samawat, di dalam langit berarti seisinya, wal ardi dan dalam bumi, semua itu milik Allah. Jadi kita enggak punya peran hakikatnya. Hakikatnya ya. Semua milik Allah. Sehingga ketika kita yakin semua milik Allah, maka apa yang kita alami pada waktu itu ya tidak akan melemahkan keimanan kita, karena sudah kita yakin bahwa itu milik Allah. Allah Maha menguasai. Allah Maha mengatur segala sesuatunya. Maha mengatur, tadbiron wa khalqon, menciptakan dan mengatur. Ini yang menjadi, jadi jangan minder, karena Allah sudah menyatakan walillahi ma fis samad, semua milik Allah. Jadi Allah namun ngersakake menang meskipun jumlah segede tetap menang kan itu. Memantapkan itu. Sehingga dengan meyakini bahwa semua milik Allah yang ada di langit dan di bumi, semoga Allah yaghfiru liman yasha. Allah akan mengampuni pada orang yang Allah kehendaki. Karena baru itu ada yang belot-belot tadi itu ya. Ya. Didongake mawon, muga-muga sing belot tobat ya nonton. Yaghfir. Nah, tobat berarti otomatis Allah ngampuni. Nah, Allah nerima tobatnya berarti Allah ngampuni. Liman yasha. Wa yu'adzibu man yasha, nggih Allah nggih zat sing ngresakake nyiksa. Allah nyiksa hambane niku dalam kategori sifat adil Allah, bukan zalim. Ingat nggih. Jadi ketika Allah nyiksa hambane ini bukan kategori nganiaya, tapi sifat adil Allah. Kebalikannya, ketika Allah mengampuni hambanya, itu mboten mergo napa jenengan sing napa bahasane hak jenengan, tapi mergo kemuliaan anugerah Allah, bi fadlihi wa karamihi istilahnya.
Allahu yaghfiru liman yasha bijutihi wa karamihi wa fadlihi. Kemurahan Allah, anugerah Allah sehingga kita mendapatkan ampunan. Mboten mergo carane kita wis mergo ibadah akeh terus Allah kudu ngapura hambane mboten. Nguduke maring Allah itu mboten angsal karena Allah punya sifat iradah. Allah Maha menghendaki. Kehendak Allah mboten saged dipaksa oleh hambane. Jadi jenengan upami rumaos mun sregep ibadah contone. Terus jenengan carane rada komplain, Gusti kula mun tenanan lek ibadah kok jek miskin terus pripun niki. Lah niku memaksa kehendak itu enggak mboten wilayah kita. Allah Maha menghendaki. Cuma kita diberi wewenang namanya al-kasbu namanya. Usaha, kerentek untuk mengusahakan perbuatan niku. Jadi ketika Allah mengapunten hambane niku bi fadlihi wa karamihi. Anugerah dan kemuliaan Allah pada hambanya. Sehingga hati hambane diparingi saged tobat, sadar dan tobat niku wau. Mboten krana Kanjeng Nabi, Imam wingi ngendika, kowe iki ora iso dikai petunjuk maring wong sing mbok senengi. Tapi Allah lah yang memberikan petunjuk. Hak prerogatif Allah, iradah Allah namanya. Iki kedah dicekeli kersane mboten gampang galau jenengan carane. Galau carane sithik-sithik wah protes. Wis direwangi esuk-esuk tangirine kok jek orang gendah lah itu. Jadi ampun ngoten. Karena memang pun porsinya. Wa kullu ni'matin minhu fadlun wa kullu nikmatin minhu adlun. Setiap kenikmatan yang Allah berikan pada hambanya niku merupakan fadl, anugerah. Wa kullu nikmatin, setiap siksa sing Allah timpakan pada hambanya minhu adlun, menika atas nama sifat adilnya Allah. Niku dalam satu makalah tentang masalah apa yang kita terima dan apa yang kita terima masalah musibah dan seterusnya niku. Wallahu ghafurur rahim. Allah zat sing kathah pangapurane. Sing kathah, ghafur dengan kalimat tafdhil lebih. Jadi wong sing yaknah sak sundul langit bahasane. Maksiat saakeh ketika hamba niku bener-bener pingin tobat insyaallah Allah Maha ngapunten, ghafur, pangapunten. Makanya kita ngikuti sifat ghafur Allah nggih tambah angel wong kita sithik-sithik awene arek mbales arek wis pokoke nek kowe nganu nglarake aku ya sak patimu. Jadi soal bahasane sak matine tak lakoni bahasane cara wong serik to. Dan itu ampun. Keranten Allah nggih ghafur, nggih. Nak ngomong gampang nggih. Gampang ngapura wong gampang, tapi prakteking iso angel. Potongan itu kan rada gampang pendendam nih carane wis ditenano kan itu. Ya Allah Maha Pangapura. Rahimun turdat kang akeh welase. Nah ninggon napa keterangan lain Rahim niku memang khassah lil mukminin fil akhirah. Bedane antara Rahman dan Rahim niku ngemetaken mawon mungkin jenengan mun sering mireng niku tapi cuma mbok menawa supe niku. Bedane Ar-Rahman dan Ar-Rahim niku. Nah Ar-Rahman niku kasih sayang Allah lil mukminin walil kafirin fid dunya. Ning dunya niku nggih sedanten mawon makhluk Allah angsal kasih sayange. Sing ora tau salat ya malah tambah sugih. Ora tau lara kan itu kan. Sing sregep salat kok lara terus ini kan gitu. Nah, padahal bagi orang mukmin nggih, kondisi apapun itu berpotensi pahala. Arek seneng yo iso dadi ganjaran, arek susah yo iso dadi ganjaran. Bagaimana kita menyikapi kondisi yang sedang kita alami ning mawon jan-jane. Makanya ada sifat sabar, qanaah, mboten gadah sifat iri dan seterusnya itu dalam rangka menyikapi nopo sing sampun ditentuke Allah. Keranten mapa wau walillahi ma fis samawat. Kejadian napa mawon niku pun enten catetane. Jadi ampun
Ampun nyongko nak Gusti Allah iki lali ngoten ya ampun. Karena la ta'khuduhu sinatu wala naum niku. Allah mboten bakalan terlena kondisi apapun. Sehingga nak saged nyikapi napa ingkang kita tampi dadosake pahala. Bae lara sabar are ganjaran. Ana wong donga ini pernah mireng imam juga nggih. Ana wong lara donga njaluk kepingin ndang mangkat haji. Pikire kan mesti gambarane niku kan usahane lancar kan. Dagange lancar, nopo lancar. Jebule kok malah diparingi gerah. Loh, njaluk donga cepet haji kok malah dikai lara. Lah waktu niku nggih disabar-sabarke karang wis pripun malih kan. Karena enten keyakinan wis Gusti Allah mesti ana hikmah. Akhire lara berapa tahun. Ora arti ya berapa tahun kemudian singkat cerita niku buka ning ngisor kasur sing gawe rebahan sakit niku to. Dibuka iki DT cukup gawe mangkat haji. Berkahi sampean tilik wong loro mau. Tilik wong loro salam tempel. Ora arti ya nalika dibuka gawe daftar haji cukup dan akhirnya berangkat haji. Jadi Gusti Allah lek gawe hambane berangkat haji itu lewat loro. Nak jeneng prakteke monggo. Loro sik monggo iso haji niku ya. Tapi aman mungkin nggih mboten kiat niku. Dilalah Allah paringi kekuatan hamba sing paringi gerah niku wau, akhire dungane ya Allah muga-muga saged naik haji keturutan lewat wasilah sakit wau. Nah, niku berarti kan cerita niku kan dadoske pepinget bahwa napa sing kita alami lahiri menyakitkan, nyedihke, mungkin nggih ngrepoti anak putra-putra do rumangsa kangelan ngrumat tapi kenyataane Allah wasilah niku saged keturutan napa sing dinihati wau. Sponsor sih. Niku nggih niki iso-iso insyaallah muga-muga napa sing kita alami dadosake potensi pahala bagi kita. Amin Allahumma amin. Ya ayyuhan niku ayat sing gabungan kalih sadèrèngé. Saniki ayat sing beda judul istilahnya. Ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Nah, hubungan ayat menika kalih sadèrèngé dalam cerita niku kekuatan Quraisy pada waktu niku saged ngumpulake peralatan perang dan lintu-lintune niku diantarane dengan metode riba. Dengan hubungan niki. Karena dengan riba niku tiyang saged menapa mendapatkan income lebih lipat daripada yang dia punya. Nah, ini namanya riba. Itu utang tapi baleke luweh akeh daripada utange mau. Ini makanya pasukan Quraisy iso memenuhi pemenuhan perang dalam rangka untuk melawan orang-orang muslim itu diantara mengembangkan salah satu divisa untuk kekuatan orang kafir dengan mempraktekkan riba jahiliyah niki. Makanya kan Allah nurunake, hei orang-orang yang beriman, ojo podo mangan sira kabeh ing riba. Ad'afa mudha'afah. Dengan tikel matikel. Dicontohkan dengan sarah niki oleh Mbah Bisri Mustafa. Jadi ketika enten tiyang utang 100 jatuh temune ning bulan niki napa niki mangke awal ruwah nih tanggal 1 ruwah apa maning. Begitu 1 ruwah ditagih kan. Kowe nek iso belekke ya belekno tapi nek ora iso sampean belekke di bulan berikutnya tetapi sampean nambah contohnya 100 utang 100 sampai nambah berang atus untuk nambah ini. Bahkan malah langsung nambah 100 malih berarti ganep 200. Berarti nali bulan ruwah berarti mangke jenengan wangsulake 200. Sing asal utang 100 jadi 200. Begitu nyampe bulan puasa jatuh tempune ditari meneh. Kowe nyarutang 200 nutup 200 pok sampan tunda malih. Nah ditunda berarti sampean engko nambah 100 malih berarti dadi 300.
Niku namanya ad'afam mudha'afah, tikel matikel. Mungkin nek ning zaman saniki napa istilah niku? Titil apa Bang titil? Rentenir niku. Sehingga akhir dan niku mboten memang kaya niate wong hanya kanggo ngembangke mawon. Jadi dunggane muga-muga ya ora iso mbelekke sing utama. Karena memang memperkaya niku memperkaya kekuatan orang syirik orang kafir pada waktu niku. Lah, bagi orang iman Allah meringatke la taqulur riba ad'afam mudha'afah. Dene saiki tasih praktekake nggih monggo-monggo segera dikurangi atau mungkin ditinggalkan. Saya ini tinggalkan nggih. Wajib Islam. Nah, hukum riba dalam fikih jelas haram. Haram. Ijma' niki. Artinya kesepakatan ulama. Jadi jangan sampai kita yang ini seperti kita niki menghalalkan riba. Nak terjerumus dosa. Ingat nggih terjerumus. Beda nanti. Jadi antarane wong sing ngalake kalau sing terjerumus beda nanti hukumnya. Nak kita terpaksa bahasanya terpaksa darurat Pak. Niki nak ora utang bank dunyane kiamat bahasane apa-apa ngoten bahasane. Niku bahasane kita masuk kategori terjerumus kepada kemaksiatan sehingga kita hanya kena hukum dosa maksiat niku mau. Meskipun kita terjerumus tidak sampai menghalalkan. Sing bermasalah niku nak menghalalkan niku sing masalah. Karena dalam fikih ketika satu hukum disepakati ulama, bahkan ada nas dari Al-Qur'an dan hadis ditambah ijma' ulama, niku mboten saged ditawar malih. Mboten saged direvisi. Diotak-atik hukume. Jadi halal dari semu halal enggak boleh. Enggak bisa. Karena sudah ada nas yang sharih, qat'i namanya jelas, enten hadis yang jelas, ditambah ijma' ulama bahwa riba termasuk maksiat atau haram. Sehingga bagi orang yang menentang, artinya menentang apa? Menghalalkan riba. Menghalalkan riba. Riba saiki halal dalam fikih ini ya. Ini kula mboten keras niki cuma menyampaikan apa yang saya nukil dari kitab-kitab. Niki orang bisa terjerumus kepada murtad atau kufur. Keluar dari Islam. Nah sing pertama kan terjerumus mergo kepepet alasane wau. Sehingga dekne kategori ini al-asi, orang yang melakukan kemaksiatan. Yang kedua, dia untuk mengamankan dirinya sampai melegalkan riba, yaitu dia ini bisa kafir. Halal, riba saiki halal, yaitu dia ini bisa kafir. Kafirnya di mana? Karena menentang Al-Qur'an. Itu kan? Al-Qur'an mengatakan riba itu haram. Halallahul bai'a wa harramar riba. Tapi dia ini kok mengatakan kebalikannya halal, jadi menentang Quran. Wa man anatil Quran faqad kafar. Itu ini makalahnya para ulama niku. Wa man anatil Quran faqad kadzdzabal Quran wa huwa kafir. Sing nganggep bohong Al-Quran berarti kafir. Iki jangan membedakan antara pelaku podo-podo nglakoni riba tapi sing siji motivasine alasane kepeksa wau wis kepepet, yang kedua kok menghalalkan niku dampak hukumnya benten. Sing satu al-asi hanya terjerumus dosa besar, yang kedua bisa keluar dari keimanan atau kafir niku wau. Yo APE ojo lur-lurune APE amun lur-lurune kan itu. Tapi mungkin dunyane kak ini kadang alasannya Pak golek sing haram ya angel pone halal ya gitu. Golek sing haram ya angel kan pone sing halal. Nggih. Muga-muga kita terhindar. Muga-muga. Namun saged ngoten niki diweden-wedeni Gusti Allah. Wattaqullah. Wedya sira kabeh ing Allah dengan harapan la'allakum tuflihun. Nggih. Nak mboten saged 100% mungkin dilongilah. Ada niat untuk menghindari niku. Nah saiki mun kadung pripun Pak? Nggih ya ditutup. Lah nutupe nggo apa Pak? Yo nyileh neh yo repot neh itu. Nyileh neh yo. Lah niki upami anten sing wong sing dermawan al-muhsinin. Nah, al-muhsinin niku wong sing dermawan. Mbok menawa kono sing woro-woro sapa sing diutang mau tak tutupi
kowe ngembalikke sak ikhlasmu, sak ilingmu, upama wong sing ngono dekne termasuk nanti kategori nanti yang niki mangke. Ayat selanjutnya upamane ono. Ono ora kira-kira? Wah, nek ono aku tak daftar maksudnya. Nek ono aku daftar sih. Ono daftar sih. Tapi memang pahalanya juga berlipat nanti. Artinya hutang piutang niku mboten disalahkan. Ning ayat Al-Qur'an sing surat Baqarah terakhir niku kan ayat terpanjang di Al-Qur'an kan ayat niku nggih. Ya. Ayat terpanjang niku ayat yang niku wau tentang masalah utang piutang. Niku mboten masalah. Sing masalah katakan ketika terjadi tadi di riba tadi niku. Niku. Jadi ana utang aja mbok sengeni. Oh niku enten Al-Qur'ane enten tuntunane kok. Sing bermasalah kan sing ngeko-neko riba niku mau. Jadi wane ora utang ya sampean utangi kan itu kan. Nah ono kan itu. Karena akan menjadi kebaikan bagi kita yang menghutangi tadi itu ketika tidak menjadikan riba artinya bahkan malah membebaskan pada orang yang hutang itu seperti orang yang dagang sampean mendapatkan untung. Mendapatkan keuntungan. Jadi nong sing paling apik niku ana wong utang jenengan, kita kok rekoso men balekke terus sampean ngomong, "Wis Mbak atau Mbah, sampean Pak bayar separuh utangi sampean." Kuwi sampean untuk bati istilahnya. Tijarah sing robihan, berdagang sing menguntungkan. Hakikatnya nanti sampean akan undoh di kemudian hari. Aslinya niku. Jadi sing paling apik niku mau. Utang sampean utangi kepepet terus akhirnya ngeluh lah. Saiki sing jadi masalah kan sing utang ora mergo kepepet. Sehingga terus sengaja untuk ngulur-ngulur dan menunda-nunda ini mau sing repot. Akhirnya terus akhirnya ora percaya. Ning dan cerita-cerita Islam dulu dengan ayat yang kemarin temurun itu memang ada kebaikan ketika kita bisa membebaskan hutang saudaranya. Separuh untuk apik apalagi membebaskan. Nah itu. Muga-muga ono jamaah niki ono. Muga-muga. Sing utang tenanan mau, utang tenanan terus ya wis Mbah. Karang jenengan kita kok anu wis tak bebaske. Wah, alhamdulillah niku. Langsung sampean dikirim ingkung. Ya, matur nuwun dibasi utange. Keranten enten ayat surat sing kanggo utang ngono kan? Kan surat Al-Mulk kalau enggak salah ya. Tabarokah niku di antara fadilahnya adalah gampang golek utangan, ya, gampang golek utangan. Ini coba sering praktek. Surat Al-Mulk di antara fadilahnya adalah gampang golek utang. Ini utang ini gampang. Sing nyarutang sing bingung itu. Nah, oke. Niki wajah-wajah akeh utang. Padha karo sing ngomong iki ya. Bismillah. Masalah padha maksudnya. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah sakit terbebas dari utang-utang piutang. Wattaqun naro. Berarti kon takwa muga-muga sakit untung terus diweden-wedeni malih ancamane. Wattaqun narul lati uiddat lil kafirin. Lan wedya sira kabeh ing neraka. Allati uiddat lil kafirin yang mana neraka sudah dipersiapkan bagi orang kafir. Ini termasuk bertanda bahwa neraka saniki mun enten. Neraka mun enten. Keranten enten kelompok sing mboten percados neraka. Artosipun neraka urung digawe saiki ngono, urung digawe. Ondi wujude ndi karo rohan. Dengan sigat muiddat fi'il madhi niku faedahnya adalah masa lalu itu berfaedah bahwa neraka saniki mun diciptakan, mun enten. Manggone ning ngisor bumi sapitu. Sampeyan bayangi bingung wong bumi ngomongnya bulet lah ning sore endi ya pokoke keterangane pokoke neraka niku annar fi tahtal ard as-sab. Ting ngandhap bumi sapitu. Nek ora percaya golekano kan itu kan. Wis ngeduk sak pol-pole ngono itu. Niku. Wa'idalil kafirin. Sampun disiapake berarti mun diciptake Allah kadue wong kafir. Niki seakan-akan pelaku riba niku seimbang kalih orang-orang kafir.
secara napa niku kesesuaian dalam dosane mau. Jadi ancamane bagi pelaku riba niku nggih neraka bahasane ngoten. Dengan bedane ning napa kali wong kafir, nak pelaku riba sing kepepet wau suatu saat iso ditarik ning swarga karena kepepet dalam keadaan iman. Nak wong kafir khalidina fiha. Sak lawas-lawase ning neraka. Ya, al-asina itu termasuk orang yang berkesempatan mendapatkan pertolongan dari orang-orang yang Allah izini untuk memberikan pertolongan. Syafa'ah namanya. Lah, syafa'ah niku tidak hanya bagi para nabi, termasuk tiang-tiang atau kita niku saged nyafaati pada saudarane. Para ulama, para orang-orang yang meninggal dalam medan perang niku saged nolong orang-orang muslim. Tetapi namun do mboten mampu baru Kanjeng Nabi turun tangan untuk syafaatul uzma. Jadi mboten sedaya nabi kabeh sing mengentaskan saking neraka. Para ulama, para sesepuh makanya istilah kita sering kita gondelan para kiai niku dalam rangka mbok menawa mangke kilingan nulung awake dhewe. Kados ngendikane Habib Lutfi dalam satu statementnya tentang masalah syafaat niku, beliau ngendika, seandainya saya diberi kesempatan jatah masuk surga, akan saya gunakan untuk menyelamatkan Banser. Ini temanya Banser pada waktu niku. Artosipun orang yang Allah pilih niku saged nulung saudara ingkang Allah izini mendapatkan pertolongan. Makanya selalu kita tempel para kinasih niku nggih dalam rangka mbok menawa dapat pertolongan. Karena kita kaya urung yakin. Kita urung mantep amale dhewe itu sing ndedekke selamati awak. Amal sepele sing kita tidak liwo kadang malah ndedekke selamati awak. Sing kita meni salat tahajud semat malam kadang malah ora ketombo kadang. Sing ora liwo malah ndedekke selamati awak. Maka dari itu kita selalu namanya husnudzon. Selalu positive thinking pada apa yang kita lakukan ini. Berarti bedeni Allah tentang neraka, Gusti Allah perintah wa atiullaha war rasula la'allakum turhamun. Nak wis bar dibedeni saiki perintah Allah, we manut sira kabeh ing Allah. Manut artinya nggih imtitsalul awamir wajtinabun nawahi. Tadi taqwa itu tadi sama. Nak manut berarti nglakoni perintahe. Nak wedi berarti menjauhi larangane. Jadi manut maring Allah dan Rasulnya. Allah dan Rasulnya itu bebarengan. Mboten saged dipisah. Aku manut Gusti Allah ora manut Kanjeng Nabi, itu batal Islamnya juga. Enggak boleh dipisah niki. Kadang ana sing ora percaya sunnah. Hadis ora percaya karo Gusti Allah tok. Ya enten ora percaya sunnah. Jadi percaya karo Quran mawon niku enten. Berarti ora percaya karo Nabi. Ya ini batal imannya juga. Karena atiullaha war rasul pakainya wa bukan au. Jadi atof berarti langsung nyambung. Taat karo Gusti Allah lan taat maring rasuli. La'allakum turhamun. Mbok menawa Allah paring rahmat kasih sayangnya. Wasari'u ila magfiratin mir rabbikum wa jannatin ardhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Dalam satu bacaan, riwayat bacaan wasari'u wawune dicali. Jadi langsung sari'u. Jadi makanya jenengan nak pami mireng maosan Al-Qur'an kok khusus ayat ini kok mboten enten wawune sampean jangan protes. Mungkin sing maos niku mun gadah riwayat saking Nafi' napa sinten bahwa wawune niku mboten kepake karena wasari'u menurut bacaan yang tanpa wawu niku itu nama ibtidaiyah. Jadi mboten perlu wawu atof ngoten. Wawu sing nyambung. Jadi mangke ampun kaget mangke nek enten bacaan sing Quran sing aneh-aneh niku to
Berarti wah kok penuh bacaan. Memang bacaan Quran enten pinten? Qiraah sab'ah bahkan sampai 10. Ya termasuk di antara niki wasari'u ana sing wawu enten sing mboten. Wasarulan agi-agi bergegaslah kalian semua ila magfiratin kepada pengapura tegese tobat niki. Enggal-enggal tobat pumpung enten kesempatan. Gunakan hidupmu sebelum matimu. Ikhtani khamsan qabla khamsin. Karena kita tidak tahu kapan kita dipanggil. Ikhtani khamsan qabla khamsin. Hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum matimu. Farahika qabla suhlika. Waktu lapangmu sebelum sibukmu. Sihataka qabla maradika. Sehatmu sebelum sakitmu. Terus malih. Hidup mau nih hayataka. Ya pumpung. Kita tasih sakit menghirup udara segar, kita cepat-cepat tobat. Ya, ini kula ngandani awak kula asli nih, cuma pas ninggon mriki mawon. Muga kita digambelake sadar sehingga kita cepat-cepat nglakoni tobat. Mir rabbikum sanging pangeran sira kabeh, kita menghadapan ampun pada Allah Subhanahu wa taala. Wa jannatin, ini kon age-age mlebu swarga artinya nggih cepet-cepet lek ngumpulake napa sangu. Sehingga kita sewaktu-waktu dipanggil Allah, kita sudah punya bekal. Wis duwe sangu. Jadi koyok-koyok ki ndang lek ndon mau swarga dalam arti iki lho. Nak sampean lek tobat kemudian meninggalkan tadi ana riba dan seterusnya, sampean terus sadar seandainya riba terus sadar, kita akan mendapatkan ampunan, otomatis Allah kasih upah namanya al-jannah. Jannah digambarake arduhas samawati wal ard. Gambarane surga niku lebare ngluwi langit saisine. Ini perumpamaan sing napa bahasane? Tidak persis artinya sebegitu luasnya surga, tapi hakikatnya surga itu melebihi. Lebih dari langit dan bumi niki mau. Karena dunia yang kita tempati ini kan kita wis pokoke rumasane dunia wis pokoke wombo ngoten kan. Nah, digambarkan nur swarga niku melebihi niku. Lah, ngono pertanyaan niki, ayat ini ada pertanyaan. Lah nak swarga wis digambarke selebar mau langit dan bumi. Lah neraka ning ndi, Pak? Neraka ning ndi? Wis rasa mikir neraka sampean, mikire swarga wae. Ini dicontohkan ning hadis niku ketika datang malam di mana siang. Ngono kan? Ketika datang siang di mana malam. Niki. Karena ana pertanyaan dari wong-wong sing kaya-kaya ingin carane mendebat Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, nak swarga nyoto-nyoto lebih luas daripada dunia dan bumi. Lanjur neraka ning ndi, Pak? Wong wis didominasi oleh swarga. Ini sama dengan pertanyaan tadi itu. Idza ja'al lail fa ainan nahar. Wa idza ja'an nahar fa ainal lail. Jenengan iki poning kita, awan niku jenengan lho, begini ning ndi kan wis rasa mikir begini ning ndi wong wis teko awan. Begitu malam masuk, wa ainan nahar. Ning ndi awane mau? Enggak usah mikir. Jadi artinya kita enggak terlalu pusing memikirkan di mana neraka. Meskipun keterangannya tadi neraka di bawah bumi sapi itu, tapi ketika sudah didominasi arduas samawati wal ard oleh surga, koyok-koyok lho ning di posisi neraka. Ya, ini wong kafir sempat takok niku. Makanya Kanjeng Nabi jawab, idza ja'al lail fa ainan nahar, wa idza ja'an nahar fa ainal lail. Seperti ini, pergantian malam dan siang niki. Yang mana uiddat lil muttaqin. Napa niku? Surga niku sampun disiapkan bagi orang-orang yang takwa tadi. Wattaqun naro tadi. Kita sudah menyatakan tobat dari riba, kemudian kita taat pada Allah dengan melaksanakan perintah Allah, maka Allah akan berikan ampunan, berikan surga bagi orang-orang yang takwa tadi itu. Semoga kita
mendapatkannya. Amin Allahumma amin. Terakhir ya, Muhammad lagi. Alladzina yunfikuna fis sarra. Ini mungkin imam mangke ngulangi niki kuatah nih. Katanya enten 2 minggu katanya. Ya. 15 hari imam ya. Ya. 15 hari berarti kan nanggoh minggu 1 dan minggu 2 nih. Alladzina yunfikuna, termasuk sifat-sifat orang muttaqin, ini menerangkan tentang sifat-sifat muttaqin. Pertama, yaitu orang-orang yang menginfakkan hartanya, derma. Lah, menginfakkan hartanya niki, orang itu tidak melihat keadaan. Fisarro, ing dalam keadaan lapang, nggih bahagia, akeh duit, nggih bar entuk arisan, ya pomone contohnya arisan dan apalah, entuk warisan, ya entuk bagian warisan. Jenis infak. Itu, infak. Berarti beda kali zakat niki. Beda kali zakat mangke. Infak wadharra dalam keadaan susah. Ditimpa kesusahan pun orang yang beriman, orang yang muttaqin tetap dalam keadaan infak. Bahkan dalam cerita-cerita sing orang sukses niku kadang-kadang Allah lipat gandakan pada kondisi dharra ini. Nggih, duit mung 10.000, dilelah ana wong njaluk niku bertentangan antara aweh atau tidak. Padahal nggih kepepet mung 10.000 dilelah ana wong njaluk. Iki piye iki? Ati dipaksa infak aweh. Mungkin rada ngrundul sih tapi tetap aweh. Tanpa disadari kepaksaan mau menang atine infak. Itu tidak berselang lama itu Allah gandakan bisa 100 kali lipat ganda. 10.000 jadi 10 juta. Waktu niku memang murni ikhlas niku. Paksa tapi ono ikhlase. Yang kedua kali motifnya beda. Wah, wingi aku aweh 10 untuk 10 juta. Wah, engko nek ana wong teko, aku aweh 20 atau 50 berarti kan iso 50 juta atau ngono. Nah, sing kedua niku mangke mun mboten ikhlas niku. Tintane sedina lho, kok ora ana teko-teko lho kan. Wingi 10.000 tidak nunggu harian bahasane, mungkin jam-jaman wis ana wong aweh 10 juta. Hari kedua aweh 50.000, wah bayangane ya lipat ganda mau. Wah, jebule ora teko-teko. Makane sing pertama niku ikhlas, yang kedua ana motif berbeda, ngen berlipat ganda. Ya, cuman hati-hati. Memang itu kejadian, banyak yang kejadian niku. Ya, mungkin jangan pernah ngalamin niku, munami. Jadi wong-wong takwa niku contohnya satu infak dalam keadaan lapang dan napa niki susah. Wal kadhiminal ghaid. Ini sing sifat sing rada susah untuk menghindari. Orang itu punya potensi marah semuanya. Karena memang Allah tempatkan dalam hati kita, dalam diri kita itu ada nafsu sehingga kita gampang marah. Ya, orang yang mampu menahan marah termasuk sifat-sifat orang yang bertakwa. Marah tidak bisa dihilangkan karena dengan kemarahan itulah berkembang biak manusia. Tanpa ada nafsu wis dunya vakum misalnya. Mergo marah kan jadi ono lahir kan mergo marah nafsu tadi itu. Makanya marah tidak bisa dihilangkan tapi dikendalikan. Kapan kita marah, kapan kita tidak. Nah, jan-jane secara logika kita marah kudune nesu. Tapi kita mampu menahan, ya itu Allah kasih pahala. Nak saman dinyek wong iki kudune nesu zaman sore. Saman difitnah kudune nesu. Bala fitnah dan seterusnya. Tapi kita menahan. Nah, hadis ini nggon pendidikan RA niku banyak hadis diapalke. La taghdab falakal jannah. Itu apal. Mungkin dia jadi apal wong putune apal kan itu. La taghdab falakal jannah. Jangan marah maka bagimu surga. Memang penyakit marah semua terhinggapi. Cuma bagaimana kita mengendalikan marah niki? Saangele. Tapi marah ditekin dunyo rame, ya, dunyo kikir marah niki. Lanjut wal afina anin nas. Nak mon saged nahan marah, sifat berikutnya al afin ngapura maring menungso sing
ngeleki sampean. Sampean di elek-elek tapi sampean iso ngapura. Lah kuwi istimewa. Contohnya sampean digurneki terus sampean kok iso munjung. Nah, munjung. Matur nuwun, Mbak, sampean wis digurneki kula dipunjung. Ono apa ora? Nak Kanjeng Nabi jelas. Nah, Kanjeng Nabi jelas ini Nabi sudah praktek Nabi. Wong Nabi itu pernah punya wadifah. Tiap pagi, tiap hari itu nyuapi wong musyrik, wong kafir, wong musyrik niku. Tiap pagi. Lah wong musyrik sing didulang mau, tiap pagi yo ngomel-ngomel nyerek Kanjeng Nabi, mencaci Kanjeng Nabi. Jadi al-afin iso bales karo wong sing ngeleki. Tiap pagi nyuapi, tiap pagi wong musyrik mau nyelek Kanjeng Nabi. Tapi Nabi tidak bosan, tiap pagi tetap nyuapi. Nak potongan dhewe kan bar disuapi kok ngelek-ngelek ya lodok sisan ya. Oh, nyong. Arep piye? Wong sing dilalek ki sing dulang kok. Didulang malah nyaci maki. Muhammad ki edan ngene-ngene wis rono. Lah sampean kan langsung cangkemmu anu ya dimenekke anu. Lah berkah Kanjeng Nabi Al-Afin punya sifat pengapura dateng tiyang ingkang jelekake hina itu wong musyrik dadi muslim. Dadi muslim. Sadar. Karena pernah Kanjeng Nabi absen mboten ndulang diganti sahabat Abu Bakar si kafir niku krasa. Loh, ki dulangane kok ora padha sing biasane, rada kasar. Nah sing biasane ki alus dulangane, iki kok rada kasar. Oh, Muhammad karang mungkin kan ki nembe gerah. Nembe gerah. Wae terus dene sadar mau. Jadi dulane Kanjeng Nabi itu halus. Itu karo dulane sahabat Abu Bakar. Lah niki dari sekian sifat muttaqin jenengan ya kita sedaya niki melu-melu lah. Apa niru-niru. Monggo sing ajeng tiru monggo. Salah satunya dari niki jenengan tiru. Ora kita segede. Kula nggih niat ingsun niki kula iso ngomong iso nglakoni muga-muga iso nglampahi sedaya. Amin Allahumma amin. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah lah zat sing demen maring wong muhsinin. Ini wong sing derma, wong sing nahan nafsu nahan marah, kemudian sing ngapura wong sing jelekake niku termasuk wong sing disenengi Gusti Allah, al-muhsin. Jadi wong sing muhsin termasuk contohnya niku mau infak, kemudian nahan marah, kemudian ngapura maring wong sing jelekake panjenengan. Wallahu yuhibbul muhsinin. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.